poriskar danor phol bekkune do hobor no po. Otto porikkar danot age attoan, sabikko age, sibor age, kotibondhoni age, ontorbaj age, te aro se bidire beled age, suot sudu, ei attoan jinijor attoan phol age. Boiyot lega age, puri sele hobor peba. Te jigune sabek dan guribak, ei sabek danor pholan, te tara hono ekkan obab onoton bili jonme jonme no pai. Te jen ami uri bhante uni, sen hoi sibor. Ei sibor danor phole jonme jonme bili dol gurine jonmandi tara. Te rube ronge bekkanundi poripunno gurinei sibor dan gorle jonme paregi. Te aro bhante une jen pinon sen ondorbaj hon. Te ondorbaj jigune dan don, te sigunor te jonme jonme bili habor suboror obab pora no thai. Te jigune beled dan goron, ei osto porikkar dano bidire beled tan age. Tara bili jonme jonmantore tara mu salu gurinei jonme parondi. Ui hodabo olode hoda janonde ai, sangadik gurinei beled danor phole. Te sut sudu ei danor punyor phole hi oi, ui aro bej lamba lamba gurinei ui golpo di janon, hoda hoi janon. Te tara hodani sunile modur lage. Ei otto porikkar danot attoan jinijor attoan phol. Tumi boi puri sele peba. Te aro bekkane milinei mili ui bhante oi pare osto porikkar danor phole. Dhora jok, Sommek Sombuddhore judi tumi lagot pogoi di oi ei osto porikkar danor phole, Sommok Sombuddho, je hono ekko Buddho judi tomare ehi bhikkhu hoi di oi, se somoyor moddhe ui jekke Sommek Sombuddho jormebak, se somoyor moddhe tumi Sommek Sombuddhore lab peba. Te se somoyot judi tomar porobojja lobar mone hoi di oi, ui Buddho idu gele, Buddho judi tomare ehi bhikkhu hoi di oi, te gai gai sekke tomar hi hoi sulani badi badi oi jebogoi, te hi hoi, te sabikku ebo, siboran ebo gai gai, ui osto porikkar dano jinissani gai gai ejede. Te ehi bhikkhu oi pare ei osto porikkar danor phole. Ar judi bhante obar judi mone no hole, yo je ui dhoni gurinei ei attoan phol pai, ei attoan phol loi thei pare se somoyot. Ar judi punyor phol judi bej hom oi di oi, judi mui osto porikkar dan bile gorongor, ei danor phole mileune judi mile jingani bor magonde oi, te mileuneyo te bile dhoni hule jonme parondi. Te dhoni hule jonmene jonme tarar emon punyor phol bile thai, goda hidiyan sonaroi dagi parede. Sidikke ei Bhogoban Buddho somoykalin somoyot osto porikkar danor phole, ui ago jonmo osto porikkar danor phole jemon Visakha, te bile ui moha sonnolota hon, goda hidiyan dagi parede, ei sidikke sona bile lab guri pare. Te aro geni guri je pare ei osto porikkar danor phole. Te senotte Bhogoban Buddho hoide jiyede hi, jibonor moddhe thok no thok, ekbar guri bile, ekbar guri oleyo osto porikkar dan gorona bile dorkar. Te hitte dorkar oi? Te ei osto porikkar danor phol, jigune ago jonomot osto porikkar danor phol no thebo, sigune bili jekke porobojja prarthona guribak, ui sromon obatte. Te sromon obatte prarthona guribo dai, jekke bhante sibor uri dibo, tare docchil di dibo. Sromon sej onar sate sate nang bujei dibo. Te nang onar sate sate bili hi oi? Sigunor jor udi. Te jor udine udi hi oi, ek sadiye bili ogolon, iye goron. Te ekkore se haboran hiyet rage no paron. Te osto porikkar danor phol jigunor no thai, sigunor bili oi. Sigunor sidikke jor udi habor rage no paron. Te jigunor osto porikkar danor phol thai, sigune olor gurinei ui habor loleyo, sromon olegoi, te gome dale thei paron. Senotte Bhogoban Buddho hoyede, jigunor osto porikkar danor phol no thai, sigune bili ui sromon oi no paron, te bhanteyo bile tara oi no paron, bhikkhutto jibono lab guri no paron de. Te iyot tumi je jedokkani boccho, te ei moddhe je databu obode, Jibe hinine hini dan gorelli, ei sibe bek punyoan pebo. Hidde pebo, te jigun bocchon, sigun obak hoi diye, judi otto porikkar danor phole judi tumi igun jigun boccho, sigun bekkun bhikkhu doi dibo lab goro hoi di oi. Te begottun upojukto obo hoi di honna data bo oi. Hidde se haron hinni, te hinine hini dan gojje, te hakkon pore, te pani dalibo goi. Te pani dalibo dai hi obo? Punyoan olode bekkunore bak dette. Ei senotte edikke danot data boi bek ei punyor phol pai de. Jemon tumi, jemon more so tumi, mui ikkunu mor sijjo nei o. Te mui jodi ikku jodi sijjo tuli parong nei oi, sekke de hobak hide more guru bhante o. Te ikkunu more guru bhante no hobak hide haron mor sijjo nei. Te ui data boi olode hajar hajar sot sot guri sijjo thai oi di ai de, jibe dan guribo sibe. Te uguneyo bhikkhu jibo lab guri paribak, orohot oi paribak, hintu jibe data ui sibe ekka dangor oi oi, dangor pholan pele thai oi di ai de. Te senotte ecche je tumi bhokti sroddha chitto loi osto porikkar dan goror, ei punyor phol tomar jonme jonme lab ok. Te ekka sadhubad do. Te aro ei somare nanabido dani bostu dan. Te iniyo Bhogoban Buddho somoykal jedok jormo jormede sat iniyo bekkunore phol dibogoi. Te pindu dan, pindu danor phol do tumi hobor no po hobor, siyong dan ai de, ui bhantegunore bhat habana hoi de, Changma hodadi. Bhantegunore, bhante ho, sromon ho, bhat habele, songho bhat habele, pachan phol lab pai. Ui pachan phol pai, ui bhante bhat habana ai de. Tumi jedikke dayok dayika bhat habo, te bhantegunore sedokke guri, mane bhokti, sroddha, monobhab loi habele pachan sompotti lab oi de. Ayu, borno, suk, bol, progga. Ei pachan sompotti bili jorme jorme loge loge bili thai. Te ayu hi hoyede Bhogoban Buddho, ayu lamba oi, te borno dol oi, ayu borno suk, suk lab oi, te bol hiyet thai, te ui se progga lab oi, te proggan hoyede, Pali bhasandi hoyede progga, te Changma hodai hoide gyan. Ei pachan sompotti bili jorme jorme bili loge loge bili thai di de. Ei te tomaro ei pindu danor phol bekkunor lab ok. Te aro Bhogoban Buddho hoyede hi Mongolo Sutro bot, "Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccanang dassanang nibbanang sacchikiriyacca etang mangalam uttamam." Te Bhogoban Buddho hoyede girihi hale, ui hi hoi, girihi hale yo brahmacharya palon gorona. Te girihi hale brahmacharya palon gurile punyo oi. Te girihi hale brahmacharya hi? Ottosil, ottosil lona goi. Angucche, Purnima, te Krishna Ostomi, Shukla Ostomi, ei dinunot ottosil palon goron jodi Bhogoban Buddho somoykalin somoyot. Te jigune bile mon dinei ottosil palon gorondoi, te sigune sere sere ekkore dugottun mukto on, ajer onde ai dugottun. Te ottosilor moddhe age attobo sil. Te girihi gurinei olode attobo sil palon gorona. Te palon gurile aro tara bele rube ronge dol gurinei jonmo jonmantore ottosilor punyor phole yo dol gurinei jonmandi. Te Bhogoban Buddho hoyede, "Tapo ca brahmacariyañca," brahmacharya palon guri parle yo mongol oide. "Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccanang dassanang nibbanang sacchikiriyacca etang mangalam uttamam." Te brahmacharya palon gurile, nirbanot jei parile, te mongol oi. Senotte ottosillo te palon gorana dorkar, bana Ponchosillo noi. Te Ponchosillo olode bana pachan niti, paccho sil. Te moddhe moddhe ottosillo te palon gorana te dorkar oi. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot do bohut bar te ottosil palon gojje do. Ottosil palon gurinei guriyo bohut punyor phol peye. Te aro hi Bhogoban Buddho paromi puron gotte sangadik gurinei duk peye. Te dhormo boi puri sele hobor peba se de. Te dhormo boi puri sele uggo girihi oleyo. Te jodi parami jodi puron gorede oi, 10 paromi, 10 upoparomi, 10 poromotto paromi puron guri pare, girihi obostai, girihi obostai yo puron guri pare, sromon one yo puron guri pare, bhante one yo puron guri pare, te mile ole yo puron guri pare, te 10 paromi, 10 parami. Judi 10 paromi puron gurile, 10 paromi, 10 upoparomi, 10 poromotto paromi puron gurile mui bobissode Somyak Sombuddho oi pare oi di ai. Te Bhogoban Somyak Sombuddho yo ama Bhogoban Buddho. Te yo 10 paromi, 10 upoparomi, 10 poromotto paromi. Te yo puron guri diye de do. Puron goronar sejone oi te Somyak Sombuddho oi pajje de. Te mileun hengeri paromi, ei Somyak Sombuddho obar paromi puron gorona. Te mileunor olode bili mui boiyot tilungi, tarar age bili milettun morot prarthona gora puribo. Te milettun bili morot o pore. Te morodottun lago te tar bodhisotto jengani suru oide, sedokke 10 paromi puron gurile. Te aro Somyak Sombuddho paromi judi puron guribar mone no hole, oi Pocchego Buddho paromiyo puron guri pare. Judi Pocchego Buddho paromi puron guribar mone no hole, oi Srabok Buddho obar paromiyo puron guri pare. Ar judi Srabok Buddho yo noi, hissu noi, hissu obar mone no hole, uju uju orohot, orohot obar paromiyo puron guri pare. Te Bhogoban Buddho Codurajjo Sotto Arjo Ostangik Margo ei bidire hoye do. Te amar ei manob jibonanot jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, mrittu dukko, nana babotte dukko age. Te ei dukkani saribar sele hi hoi, punyo gora puribo. Te punyo no gurile hono phol nei de. Punyo guribo dai, punyo gurile oi parami puron oide. Te punyo no gurile honodin parami puron no oi. Te bari gorom pangor, te duroni muiyo thum gollung, sokke sotta subida otte. Sadhu, sadhu, sadhu.